Las ideas nacen como sueños, se convierten en emprendimientos y al final son historias de vida. Bienvenidos a Ideas que Marcan. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a Ideas que Marcan. Uno de los procesos más importantes dentro de una organización como tal es cuidar de aspectos importantes como la higiene, como el control de plagas. Y el mismo tiene una industria muy interesante de la cual el día de hoy vamos a comentar y conocer mucho más de cómo un emprendimiento logra trascender en el tiempo. En esta ocasión me encuentro con George McCliff y Miguel Jadel. ¿Cómo están, chicos? Bienvenidos. Muy bien, David. Muchas gracias por invitarnos. Listo, pues Miguel, ¿cómo Adelante, estás? estamos siempre ahí listos para poder responder. Bueno, ellos vienen en representación de Óptima Fumigaciones. Y quiero primero preguntarles cómo nace este interés en esta área, que sabemos que también es muy importante dentro de las operaciones de una empresa. Bueno, esto es como una anécdota. Terminó el año de colegio. Y bueno, mi papá me pregunta, bueno, hijo, ¿a qué te vas a dedicar? Pues yo, papá, yo quiero vender seguros de vida. Le digo, eso es lo que me llama la atención. Le digo. Mi papá es chileno. Y justamente me dice, pero hijo, ¿no te gustaría a ti mejor ser jefe, dueño de tu propia empresa? Claro que me gustaría. ¿Cómo lo puedo hacer? Bueno, hijo, estoy promocionando unos productos que son de Agripac, me dice. Y la verdad es que es muy interesante y me gustaría que tú puedas dedicarte a eso. Resulta que me da una bomba de fumigar, ¿no? En ese entonces una bomba de 5 litros y también una pistola que es con un tubo de gel que recibe una aplicación manual. Y con esos productos empecé tocando de puerta en puerta, de casa en casa, después un local, otro local. Realmente fue interesante. Y las palabras que me gustaron de mi papá, yo no te voy a dar el pescado, yo te voy a dar la caña de pescar. Así que con estos instrumentos es que tú vas a empezar. Y efectivamente han pasado años, una buena trayectoria y somos una empresa realmente en el tiempo. Entonces surgió, yo noto que en primer lugar hubo una pasión hacia el mundo de las ventas, porque si querías dedicarte al ámbito de los seguros, bueno, entonces te gustaba el contacto personal con el público, con el cliente, y acá lo has trasladado a otro ámbito, pero igual sigues siendo alguien que te involucras interpersonalmente con la gente, ¿verdad? La verdad es que sí, a mí me encantan las ventas, ese es mi fuerte. Yo estudié para director de ventas y en la empresa hago lo mismo. Entonces, cada uno tiene su rol. Yo soy ventas y me gusta lo que hago realmente. Miguel, ¿cuál es tu rol en la compañía? ¿Cómo eso se desprendió de un interés tuyo hacia lo que estaba haciendo tu hermano? Bueno, sí, por este lado mi parte es la parte de marketing, relaciones humanas también. Manejo todo el tema de lo que son las redes sociales. Y justamente pues yo fui creciendo también con la compañía, ¿no? Justamente en este caso pues algo que iniciaron mi padre, mi hermano, le fuimos dando continuidad en el tiempo y eso fue hacia lo que nos dirigimos, ¿no? Hacia el lado de poder mejorar un poco la imagen, justamente usando pues las tecnologías y tendencias a medida que avanzaba el tiempo. ¿Y este interés cómo fue surgiendo? Tal vez en algún momento vieron una necesidad en el mercado, el cual ustedes podían atender. Claro, sí, porque por lo general, bueno, pues el control de plagas en el Ecuador nunca ha sido pues tan desarrollado como quizás en otros países que manejan tecnología de punta, ¿no? Entonces, en ese sentido, al tener mucha influencia de parte de Chile, de parte de Argentina, con mi padre, ¿no? Y con otros amigos con los que nos relacionábamos, pues nos dimos cuenta que había una oportunidad de poder trabajar con productos ecológicos, ¿no? Cuidar el medio ambiente, pero a la vez cuidar la salud de las personas y poder tener un rubro con el cual pues lucrar y salir adelante, ¿no? Ok, entonces así es como le fueron dando ya forma, le dieron una estructura y esa estructura es clave porque algo que está ordenado, algo que está bien planteado, obviamente va a tener su éxito. Quisiera saber en qué año fue que empezaron, George. Bueno, hablando en el tiempo, entre 1995 y 1996, así fue como empecé de puerta en puerta. Algo anecdótico, interesante, es que cómo nace el nombre de Óptima.
Ujú. Bueno, el nombre de Óptima, mi padre tenía una agencia de publicidad, se llamaba Óptima Producciones. Y la verdad que esta empresa sin medio de lucro iba a las escuelas, hacía obras interesantes de teatro para personas de escasos recursos. Y de ahí es que nace Óptima Fumigaciones, con el propósito de dar algo óptimo, ¿verdad? Algo que realmente ayude en el mercado. Somos una empresa ecologista, cuidamos el medio ambiente, nos preocupamos de que estos productos no le hagan daño a las personas, a los animales, a las plantas. Realmente es bonito ver cómo a pesar de que tal vez al principio la empresa se llamaba George McCliff, pues facturaba, pero fue importante poder darle un nombre, y ese nombre nace de la forma como te estoy contando. Interesante, una historia que veo que trasciende el legado familiar y que ustedes lo están sosteniendo en el tiempo, Miguel. Sí, David, también quería resaltar el hecho de que para poder formar la empresa y para poder profesionalizarnos y dar el servicio que el Ecuador necesitaba, también tuvimos que rodearnos de gente muy capacitada, ¿no? Y empaparnos profesionalmente de estos temas. Por ejemplo, nos rodeamos con entomólogos y ingenieros agrónomos que nos dieron una mano en todo esto, nos elevaron pues nuestro nivel, ¿no? Y gracias a eso podemos decir que Óptima hoy día, además de con la ayuda obviamente de nuestro personal técnico altamente capacitado, ¿no? Podemos decir que Óptima es lo que es. Dicen que en toda organización exitosa uno debe saber delegar, pero también debe saber rodearse de profesionales en la materia, que son los que lo enriquecen a uno. He escuchado muchas veces a grandes mentores del ámbito empresarial que dicen que se rodean de personas que saben más que ellos. Es decir, si yo soy el dueño de una compañía y tengo a alguien de marketing, la persona de marketing tiene que saber más de marketing que mí para que realmente pueda sumar al proyecto que estoy desarrollando. Entonces, creo que es muy destacado que ustedes se hayan rodeado de profesionales en la materia, porque como tal no hay una carrera, a decir, bueno, yo soy ingeniero en control de plagas o en fumigación, pero se rodean de alguien que sabe de agronomía, que sabe de productos, que sabe del tema ecológico y mucho más. Les quería preguntar también, para ustedes, ¿cuáles creen que han sido los pilares que han permitido que en 30 años o más puedan sostenerse en el tiempo? Si me permites te contesto, David. Mira, primer pilar, siempre la atención personalizada, ¿no? El servicio al cliente, ¿no? Vivimos para nuestros clientes realmente. Nosotros trabajamos 24 horas, 7 días de la semana, 365 días del año. En ese sentido, no escatimamos en esfuerzos para poder darle la atención que el cliente necesita. En eso también nos diferenciamos con atención inmediata, ¿no? Nuestro tiempo de respuesta ante emergencias es el más corto del mercado. Entonces, realmente podemos estar respondiendo ante un llamado en 30 minutos o menos, ¿no? Y en eso pues superamos a muchas de la competencia que hay en el mercado. También otra cosa que nos mueve muchísimo como pilar es el tema de poder ser cumplidos, ¿no? En nuestros cronogramas. Muchas quejas en muchos momentos hemos recibido de parte del mercado, ¿no? De los clientes. Justamente no siempre se cumplen estas cosas. Y en ese sentido nosotros somos fieles creyentes de que nuestra palabra vale, ¿no? Mucho más que cualquier contrato, mucho más que cualquier acuerdo, pero siempre nuestra palabra va a prevalecer, ¿no? Entonces, nosotros cumplimos, estamos ahí, respondemos ante el llamado y estamos siempre dispuestos a ayudar. Por otra parte, también lo que es usar tecnología de punta, no escatimar esfuerzos en ayudar a nuestros técnicos a poder cumplir con su trabajo de manera eficiente y de manera cuidadosa también, para que no se afecten ni ellos ni nuestros clientes, las personas, que es lo que más nos importa. Y por último, como cuarto pilar, te podría decir el tema de la ecología, el tema del medio ambiente, nuestra sostenibilidad, ¿no? Eso nos ha permitido tener un traspaso en el tiempo, seguir funcionando, pero con una forma de cuidar a nuestra naturaleza, ¿no? Cuidar que nuestros productos sean inocuos para la salud de las personas, que no hagan daño. Entonces eso permite que en algún momento podamos ingresar a trabajar incluso con personas embarazadas, personas alérgicas, no causamos ningún malestar. Genial, la verdad que son 4 pilares fundamentales. Voy a destacar mucho lo de la sostenibilidad, porque
es algo en lo cual se está trabajando muchísimo en los últimos tiempos. Las empresas están generando algo llamado memoria de sostenibilidad, que es cómo en el tiempo las decisiones que han tomado les han permitido trascender. Al final de cuentas, todo emprendimiento, toda empresa lo que busca también es trascender y dejar una huella. George, cuéntanos, porque tú iniciaste este emprendimiento, ¿cuáles son los servicios que ustedes ofrecen? ¿Qué tipo de plagas ustedes contrarrestan? Y revisando un poco la información que ustedes tienen, no solamente dan fumigación, sino también sanitización y mucho más. Eso coméntanos. Claro, David, encantado. Respecto al tema de la fumigación, el que utilizan otras empresas, por ejemplo, lo que es fumigación por aspersión, lo que es derratización, fumigación con diferentes tipos de maquinaria, ¿no? Puede ser bomba motor, bomba manual, termonebulizadora, nebulizadora y otras más, ¿no? Pero ya lo que nos caracteriza bastante es que tenemos un gel especial. Realmente este gel nos acompaña desde el inicio y hasta el día de hoy sigue matando cucarachas, hormigas y diferentes tipos de plagas. Realmente es un gel muy bueno. La gente no lo va a encontrar en el mercado realmente. Es algo muy especial nuestro, que nos ayuda también a poder controlar. Yo no encuentro tipo de plagas, todo tipo de plagas. Murciélagos, roedores, cucarachas, hormigas, termitas, etcétera, ¿no? Entonces, todo tipo de plagas. Incluso nos ha tocado en ocasiones ir al rescate de ciertos animales. Nos ha tocado ser hasta de rescatistas, imagínate. Okay. También nos ha tocado ir a atrapar cocodrilos, ir a atrapar culebras y llevarlas a su hábitat. No los matamos. Okay. Tampoco matamos a los murciélagos. Nuestro fin es ahuyentar. Estos animales, de cierto punto, como ecologistas que somos, sirven para el medio ambiente. Cumplen un propósito. Lo que buscamos es tratar de cuidar prácticamente lo que Dios ha puesto en la naturaleza. Okay. Y realmente poder llevar un buen servicio sin hacerle daño a las personas, a la naturaleza. Y obviamente, pues sí eliminar las plagas que sí causan molestia, como son las cucarachas, los roedores. Pero hay otras plagas que realmente se las protege, ¿no? Se les da su espacio, su hábitat. Nos ha tocado ir a rescatar gatos también, perros, y llevarlos, ubicarlos a refugios. Somos personas en ese sentido. No se trata solamente de un servicio de fumigación, sino también de tener una calidad humana, cuidar lo que hay en el medio ambiente. Hay un servicio integral. Quiero conocer un poco más sobre la sanitización, o sea, ¿qué involucra esto? Bueno, la sanitización, esto es algo que ya se hacía antes del COVID, en los hospitales, las infecciones, pero si queremos ampliar un poco más el tema, la sanitización mayormente nace en la época del COVID, pandemia. ¿Por qué? Porque realmente no había forma de poder atacar el COVID. La sanitización obviamente se hace con una máquina que se llama la sanitizadora, ¿ya? Esta sanitizadora es una máquina especial que emite un ruido, no sé si me permite hacerlo, y ese ruido expande un vapor, un producto se echa ahí. En este caso puede ser el amonio cuaternario, quinta generación, el peróxido de hidrógeno y otros componentes que se utilizan para poder controlar o matar microbios, bacterias, cosas que no se ven, que son difíciles de llegar con otro tipo de maquinarias. Ok. ¿Cuál es el valor agregado o diferencial que tienen ustedes para con la competencia? Digan. Bueno, por un lado yo destacaría pues justamente el tiempo de reingreso al área tratada. Nosotros, en nuestro caso, el tiempo de reingreso al área tratada es corto o nulo. ¿Qué quiere decir esto? Que aún mientras la empresa, una planta de producción, un restaurante o incluso personas en un domicilio, mientras aún están ellos ahí, nosotros podemos ingresar a trabajar y muchas veces ni siquiera se van a dar cuenta. No es una molestia, no hay que virar patas, no hay que virar patas de sillas, ni tampoco patas de mesas, ni hacer un desastre en el lugar. Simplemente nosotros entramos sin generar malos olores, sin generar molestias, sin generar alergias ni irritaciones al cuerpo. Hacemos nuestro trabajo, exterminamos las plagas y de esa manera pues colaboramos con la sociedad. Yo creo que eso es importante porque el tiempo es fundamental para cualquier compañía, para cualquier negocio, y que haya un bloqueo de las actividades o de la operatividad por el control de plagas a veces genera una molestia, y también el tiempo es dinero. Así que decirle a un negocio tiene que cerrar 2, 3 días por completo
y que ustedes en cambio pueden hacerlo lo menos invasivo posible, creo que es un valor importante que se puede destacar. En cuanto a innovación, ¿cómo han en todas estas décadas, cómo han ido ustedes innovando en cuanto a técnicas? Bueno, David, por ese lado, nosotros nos mantenemos muy al día con las tendencias americanas, por ejemplo, cómo controlan en Estados Unidos el control de plagas, cómo controlan en Chile, que es un país pionero acá en Ecuador, cómo se controla en Brasil, ¿no? Y en ese sentido tomamos año a año, ¿no? Cada 3, 4 meses estamos tomando cursos y capacitaciones internacionales, ¿no? Esto nos permite estar al día y en la vanguardia en las últimas técnicas utilizadas, y eso pues realmente es un buen plus que nos da a nosotros. ¿Ustedes han pensado en algún momento implementar herramientas tecnológicas como la nube, la inteligencia artificial o algún otro más? Claro, David, justamente lo que se viene es eso, ¿no? La inteligencia artificial, aunque realmente ya está entre nosotros. Y eso realmente es algo que hemos implementado de manera efectiva y eficiente a la empresa. Justamente estamos ahorita con una campaña para promocionar un tema de un nuevo sistema implementado también con inteligencia artificial que se llama Loimos. Y este programa es muy bueno, nos permite de tener un control y un monitoreo más exacto y preciso de grandes plantas y también de pequeños locales. Justamente se puede monitorear las estaciones de roedores y diferentes puntos críticos que son claves para identificarlos y de esa manera atacar a las plagas. George, en tu parte de las ventas y que estás en el día a día, en el contacto con los clientes, ¿cómo ha venido evolucionando o cambiando el mercado de cuando iniciaste en esto? Me imagino una menor cantidad de compañías y en todos estos años debe haber mucho más. Es decir, el mercado de control de plagas, me imagino, ha crecido en el Ecuador. La verdad que es una buena interrogante, una buena pregunta, David, una buena observación en este sentido. Cuando yo inicié, realmente existían 100, 150 empresas de fumigación. Era un campo más abierto, no era tan competitivo como ahora. Hoy día, de la época de la pandemia, de acá a tantos años, hay más de 700 empresas en el país. Wow. Lo triste de la situación es que hay empresas deshonestas, políticas no de nombres, pero también existen compañías leales que se esfuerzan por cobrar lo que realmente es dar un buen servicio, y nosotros siempre nos caracterizamos por eso, ¿no? Si yo voy a dar un buen servicio, yo no puedo aplicar cualquier producto. Okay. Entonces te cuento algo como anécdota. En la época de la pandemia recién, justo tuve una llamada de una señora y me dice: señor Matilde, me lo recomendaron ustedes, son muy buenos, me dicen. Sí, la verdad que sí, cuénteme. Mire, lo que pasa es que mi mamá tiene COVID, me dice. Uy, qué pena, lo siento, le digo. ¿Cuánto cobra usted? Bueno, ¿y cuántos pisos tiene en su casa? Mi casa tiene 2 pisos. Yo le cobro 160, le digo. Uy, está muy caro, me dice. ¿Y cuánto le está cobrando nuestra empresa? $30. A eso me refiero. Wow. Imagínate, entonces, entre ella y nosotros, 160, pero esos 160 a mí me permiten tener un margen de una utilidad de $20 a $25, no es más. Pero me permite dar un buen servicio. ¿Qué sucede? Que la señora me llama a la semana y me cuenta que le habían echado agua con jabón y la mamá se había muerto. Qué bárbaro. Qué triste decirlo, ¿no? Pero así existen empresas deshonestas que realmente muchas veces no les importa la vida de las personas. Con la vida de las personas no se juega, con la vida de los animales no se juega, con la naturaleza no se juega. Si tú eres un profesional de la materia en control de plagas, las cosas hay que hacerlas bien. Y en la pregunta que tú me dices, sí, realmente es muy competitivo, pero hay esas trabas. Esas trabas son duras, pero a pesar de eso, seguimos luchando, seguimos creciendo y realmente contamos con la ayuda de Dios en ese sentido. Que el mercado haya crecido también me da a entender de que hay muchas más compañías, hay muchas más inversiones y hay una mayor fuerza laboral que está viviendo de eso. Es interesante cómo uno ve con el paso de los años empresas o sectores estratégicos de la economía que empezaron siendo muy pequeños, pero que hoy tienen un gran mercado. Y al menos pienso que desde el sentido empresarial, esa competencia que a veces puede ser malsana, nos abre también una oportunidad, porque cuando una empresa es tan estable o es la única o de las pocas que da un buen servicio, tal vez pueden centrarse en una zona de confort, pero cuando encuentras retos
de empresas que tal vez están compitiendo mucho en el mercado o compitiendo en precios, te toca innovar, te toca reinventarte, te toca buscar nuevas estrategias, utilizar nuevos canales de información, encontrar otros valores agregados como el ecológico que ustedes me han marcado en varias ocasiones. Bueno, le quería preguntar cómo ven o cómo aspiran ver la compañía en los próximos 5 años. Bueno, que se siga manteniendo, pero a la vez creciendo, ¿no? Y poder de esa manera seguir ayudando pues al mercado ecuatoriano, a las familias ecuatorianas, a las empresas ecuatorianas, a que no tengan que parar su producción, a que no tengan que realmente verse afectados por una infestación de plagas, sino que puedan seguirse desenvolviendo, ¿no? Y que eso siga ayudando pues a la economía del país y sobre todo a las personas, que es lo que nos interesa. Ok, para cerrar, quiero a la cámara de ustedes que le dirijan un mensaje a sus padres, a sus hermanos, a su familia en general, a sus trabajadores y a sus clientes. Un mensaje del corazón, de lo que durante más de 30 años les ha permitido construir en todo este tiempo lo que es Óptima Fumigaciones. Jordi, primero. Bueno, la verdad que nuestros padres son un pilar bien importante. Nos han enseñado tantas cosas. Lo que obviamente se aspira es que hoy día los padres sigan enseñando a sus hijos a ser leales, ser personas honestas, trabajadoras, crear un mundo mejor realmente, ¿no? Gracias a nuestros padres por lo que han hecho por nosotros. Somos personas, lo que somos gracias a ellos, gracias a Dios. También damos gracias obviamente a la lealtad de nuestros clientes que nos recomiendan, se mantienen bien con el tiempo. Y asimismo nuestros trabajadores, ¿no? Muchas gracias a todos, ¿no? Y sigan confiando en nuestros servicios. Miguel. Sí, también queremos agradecer mucho pues, a nuestros clientes, ¿no? A nuestros clientes, a las familias ecuatorianas que realmente han depositado su confianza en nosotros, porque quiero que sepan pues que como hasta ahora, en 30 años, no les hemos fallado y no les vamos a fallar. Listo. George McCliff y Miguel Jarel de Óptima Fumigaciones estuvieron aquí con nosotros en Ideas que Marcan. Muchas gracias por haber venido. Nos vemos la próxima vez.